Hola amigos, en este video vamos a mostrar si creo que se escucha bien el ruido que está haciendo la fuente, ¿verdad? Hacen un ruido como un poco fuerte los ventiladores y esto se debe al exceso de polvo, de suciedad que tiene tanto el disipador de el case como el disipador de la fuente. Usualmente lo que ocurre es que el disipador de la fuente se llena de polvo, de tierra, se atasca y luego en algún caso puede dejar de funcionar, produciendo que la fuente se sobrecaliente y se llegue a quemar. Entonces muchas veces las personas cuando escuchan el ruido, este ruido del ventilador, le dan un golpecito y realmente lo que hace es que despega un poco el ventilador, pero no es una solución definitiva porque igualmente puede seguir fallando la fuente. Entonces en este video voy a mostrarles cómo hacer una pequeña reparación casera, digámoslo así, para que quede funcionando perfectamente y eviten daños en la fuente y daños en por temperatura algún componente del equipo. Tenemos el, el case destapado, quitamos el panel lateral y vamos a proceder a desmontar primero el disipador del case y luego el de la fuente. El del case podemos girarlo, podemos girar un poco el ventilador y vemos, en este caso este no está tan pegado, pero no sé si se escucha un poco el ruido al girarlo. Entonces le vamos a colocar un poquito de aceite. Entonces vamos a proceder con un destornillador de estría común y corriente. No tiene que ser del pequeñito ni nada de eso. Procedemos a destornillar el lateral. Entonces bueno, como podemos ver, el diagnóstico es correcto. Tiene mucha tierra, mucha suciedad. Este cliente que le estamos haciendo este servicio tiene bastante descuidado el disipador, el equipo, y pues estamos en un sitio donde no hay aire acondicionado, no es un ambiente hermético cerrado y simplemente vamos a proceder a limpiar el ventilador primero, ¿verdad? Puede ser un pañito húmedo, no mojado, no escurriendo, y vamos a proceder a retirar un poco la suciedad de las aspas del disipador. Cuando presenta este ruido no vamos a tener mayor problema en la PC, solo el ruido molesto y tal vez un poquito de sobrecalentamiento. Pero el más delicado es este disipador, que es el de la fuente de poder. Si este disipador no funciona, puede llegar a quemarse la fuente de poder y podemos inclusive llegar a dañar algún componente. Entonces bueno, podemos ver que trae una calcomanía, la cual vamos a retirar con sumo cuidado. En este caso vemos acá este huequito que trae y le vamos a aplicar unas gotas de aceite. Aceite puede ser aceite 3 en 1, aceite de máquina o cualquier clase de aceite industrial. Entonces en este caso solo le apliqué unas pequeñas gotitas de aceite al disipador. Lo vamos a dejar que él como que absorba un poco, ¿verdad? Como que lo dejamos un ratico que lo absorba. ¿Sí? Inmediatamente nosotros podemos probar que el disipador gira. En este momento lo giramos con el dedo y vemos que ya es más fluido al aceitar el disipador. ¿Ves? Ya no se escucha ese ruido. Igualmente vamos a hacer lo mismo con el de la fuente de poder. Lo podemos dejar así un ratito para que él absorba bien el poquito de aceite que le pusimos. Fue muy poco, fue una gota. No podemos dejar esto escurriendo ni podemos dejar esto que quede seco totalmente. Lo puse al revés. Vamos a proceder a desmontar la fuente. Aquí trae 4 tornillos en la parte de atrás. ¿Sí?
podemos ver aquí la fuente de poder. Una fuente de poder totalmente genérica. Trae un disipador pequeñito y pequeñito. Y aquí en la parte superior tiene 4 tornillos pequeños. Igualmente los procedemos a retirar con cualquier disipador. Lo podemos colocar donde podamos trabajar mejor. Al retirar el tornillo tenemos que sujetar la fuente, retirarla de los lados y retirar el panel completamente con mucho cuidado. Entonces procedemos, como podemos ver, vemos aquí la fuente, vemos aquí el ventilador y vemos que gira, está un poco pegado, ¿sí? Está un poco pegado y está bastante sucia. Entonces en este caso vamos a aceitar este ventilador. Y por supuesto, cada pieza que saquemos es recomendable limpiarla con un paño. Puede ser un paño seco, un paño levemente humedecido, no mojado, no escurriendo, por favor. Entonces colocamos al lado. Tenemos cuidado de no ir a perder los tornillos. Aquí podemos ver que los estoy colocando en esta parte de los tornillos, los pequeñitos de la fuente. De la tapa de la fuente están los de la fuente de afuera del case, y aquí vamos a proceder a retirar este disipador. Y igualmente tienen lo mismo de los mismos 4 tornillos. Bien amigos, aquí estoy retirando el último tornillo. Como les dije, tienen que tener cuidado de no extraviar alguno. Procedemos a verificar el disipador y podemos ver que está bastante sucio, ¿sí? Y para que gire cuesta un poco. Si escuchan el ruido, deberá limpiarlo igualmente. ¿Verdad? Entonces vamos a proceder a retirar. Normalmente eso se puede quitar fácil, a veces es un poco complicado retirarlo. Es esta gomita que tiene el disipador. Si se complica mucho, podemos buscar un destornillador de pala pequeñito. Pausa. ¿Ya? Bueno, en este caso la goma está bastante dura, la tuve que sacar con este destornillador pequeñito, sí, con cuidado de no ir a dañarla. Entonces igualmente vamos a colocarle, como podemos observar, está bastante seco. Si se alcanza a apreciar ahí, procederá a colocarle unas goticas. Ya, no hace falta llenar eso de aceite hasta que se rebose, simplemente 2 gotitas de aceite. Como les digo, en este caso yo tengo una botella grande y la dosifico con esta pequeña inyectadora, jeringa o como quieran decirlo. Pero si tenemos el envase de las 3 en 1 también funciona perfectamente. Entonces bueno, ahí se ve que ya lubricamos un poco el disipador, se alcanza a apreciar un poco. Ya está, colocamos en la tapita de la goma, ya está tapado, se pueden ver perfectamente, y volvemos a colocar el disipador en su posición original. Si tenemos un soplador a mano, podemos pausar. ¿Ya? Ya. Entonces aquí tenemos un soplador tradicional como para dar un poco de... Si pueden ver que tiene bastante tierra. Eso es todo. Pausa. Entonces la tapa, nuevamente su tapa, tiene que, fijémonos que esto tiene unas guías a los lados, ¿verdad?
que podemos nosotros, tienen que encajar perfectamente. Igualmente aquí también tenemos una guía para colocar la tapa, ¿verdad? Ahí vemos cómo encaja perfectamente, ¿sí? No tiene que quedar espacio. Aquí le falta un poquito acá, ya encajó perfectamente, y aquí también. Eso es todo. Procedemos a colocar tornillos. Se aplica también este procedimiento a estos disipadores que poseen las tarjetas gráficas, tarjetas de video, pero hay que hacer un desmontaje completo de la tarjeta. Tal vez en otro video podamos hacer una breve explicación de cómo podemos bajar el disipador, colocar la pasta térmica, aceitar un poquito el ventilador en caso que esté pegado, y perfectamente. Entonces, bueno, ya tenemos nuestra fuente completamente sellada. Podemos ver que el ventilador o disipador ya está limpio. Ya le colocamos un poco de aceite, volvemos a colocarlo en la su posición original. Exactamente como está la fuente de poder. No, usualmente siempre va con la calcomanía de este lado, usualmente, aunque realmente no afecta en nada, pero es como por un asunto de manejo de cables. Bien, ya tenemos la torre en funcionamiento, ¿verdad? Aquí podemos ver que ya es el ruido normal, bajo ruido, no se escucha para nada. Escuchamos el pitido de inicio de las memorias y está perfecto. Ya no tenemos que golpear la fuente y podemos ver aquí, ¿sí? Que está perfectamente. Podemos verificar que luego de hacer este mantenimiento nuestros disipadores van a lanzar más aire, ¿verdad? Bien. Está perfecto. Eso es todo, amigos. Hasta el próximo video.